2, 1, Action! An dann, ups, gi mer an den Link-Kampf. Wär net schlecht mat Passwuert ze maachen, ne? Wär net schlecht. Dann wënschen ech iech all zwee vill Gléck. Dankeschön. Soll ech mech da muten oder? Du kanns roueg mattalken, also. Ok, gutt, gutt. Ups, Du muss mer Passwuert. just Passwuert soen. Oh Joël, du behälls elo esou schéine Raid fir dech hei vor. Kanns du simultan antippe grad oder? Ech kann, ech si grad am. Maja, 0 eng 8, 0 eng 2, 0 6. Ok, 4 Zuelen hat ech och esou fal. Ganz produktiv. Dat iwwerhaapt net war dat. Mol gespannt wéi mer elo musse siche mat deem Format, wëll ech hat jo mam Kevin. Also normalerweis geet et, also vun ass et séier gaang mat mir mam. Ok. Mam Kevin hat ech Krämpes. Ze kämpfe wierklech séier Bei der éischte Kéier jo, mee bei der zweeter ass direkt gaang, komischerweis. Dass du jiddereen online. Also ech kréie grad lauter Meldunge lenks, datt d'Leit Pokémon fänken an tauschen an. Ech krut hei zweemol elo geschéckt, dass du sichs. Entweder ass en anere Ben oder ech weess et net. Dat ass scho rëm interessant. Oh, dat huet mer geschéckt. Jo, mat dengem Lieblingspokémon. Ech kann en herno riwwer schécken, Joël, wann s de wëlls. Ween ass et? Somnivora. Voilà, elo kréint ech den Ecke geschéckt, dass de Ben sichs. Bal eng do, eng, wéi soll ech soen, eng Troll rëm dat do. Dee sicht, dee sicht, dee wëll awer net mat der spillen. Lo kréien ech och gewisen, Felix giff gär sichen, interessant. Melly wëll och gären, mhm. Joël, gëff ech méi Drogen. Sou bekäpps de dann net wisou se erëm kee Friend-Modus an dat Spill do agebaut hunn, dat bléckt Dat mer net verstinn ech an. och net. Dat ass onbegräiflech, jo. Ah, Oh, fonnt. oh, oh, oh. Also wann, ech sinn Shiro. Jo, ok, ass gutt. Yay. Dat dat direkt geklappt huet. Mitspieler, du däerfs d'Reegelen. Direkt. Ech kréien elo nach erëm auswielen, Mitspieler mécht dat. Nö, ech maachen net, sou am Geck. Dann ass dat elo e Battle, ech hunn dat dann amüsant an d'Toolset aschreiwen, Dir musst awer een d'Reegelen asetzen. Alles bis op 50 war et jo. Mat den Items hätt ee vläicht nach kinnten nach astellen, mee elo ass et ze spéit, dass net dat dass keen Item zweemol benotzt gëtt oder sou. Du hues hei wierklech besondere Pokémon erlaubt, doppele Pokémon erlaubt, doppel Items sinn och erlaubt. Ech weess net ob s dat eenzel kéints do vill nach ass, wéi soll ech soen, ëmsetzen nach ne. Ech weess och net ob een dat eenzel kann änneren oder ob dat ëmmer eng Astellung ass. Dat weess ech och net. Okay. Wier elo cool wann ech iech esou kéint nokucken. Wär cool, ja. So, teilnehmendes Team nicht ausgewählt. Nehmen wir dat och nach. Ich weess net, ob s du dat elo scho kanns maachen oder net. Héiert ee mech erëm? Mir ass, äh, mir ass waarm, also. Kampf beginnen. Okay. So wéi gesot och mat mat de Rules, ech wollt wierklech simpel halen, wann ech do Leit komplett eng Wall of Texts dohinner knätschen, ja, ja. da si erëm giff kee kee matmaachen. Mhm. Pokémon ass souwisou eng Community hei am Land. Du weess, d'Leit spillen et quasi all, mee déi meescht Eenzeler wandern ënner zwee, dräi Leit just. Dat stëmmt. Kriss de net zesumme gerappelt. Naja, kucke mer eis d'Saach hei un. Madame Chiro. Kriss mol eng Glace als éischt vun mir. Hippo ësst eng Glace. Mhm. Lo mat Sand drop. Ja. Weess de wéi ech en op Pokémon Go genannt hunn? Den Hippopterus. Ah. Happy Hippo bei mir. Ass wéi de Schockela wéi s de Kand waars krut hues. Ah, Überreste, okay. Okay, dat Véi hunn ech och nach ni gesinn. Wéi een? Angostella. Ja. Ah, Pokémon Sonne Mond, nee. Huet seng Dier grad hei opgemaach. Verstoppt sech gutt dran. Ja, verstoppen ass gutt gesot. Okay, Elektro soll sehr effektiv sinn. Wat fir e Typ huet dat do iwwerhaapt? Mäin ass Waassergëft. Okay. Ah, da mécht et Klick. Wat ass dat? Hat éischter nach op, ech weess et, Käfer an déi Richtung getippt. Also nach Steen, Buedem eppes kënnen do kombinéieren. Nee, lass dat hei. Ass dat elo eng en Item dee Giftschlang dat du och hues oder? Jo jo dat ass en Item. Okay. Dat heescht all Gëft-Pokémon wat du hues kriss pro Ronn rëm Liewe bäi. Bësse wéi Überrest, ebe just fir Gëft-Pokémon. Ech gesinn deng Taktik. Ech maachen e bëssen Damage, mee e mécht erëm alles zréck. Has Tarnstein am Ufank gemaach oder wat ass dat wat stëmmt? Jo, ech kenn déi Taktik jo scho vun Déngens. Let's go Pikachu an Evoli. War se och sou flott. Mee hei ass de Virdeel, du kanns se ewech maachen. Muss just Turbodreher oder sou hunn. Mhm. Also Moment, wann du net op Youtube kucks, wou ech Pokémon duerchscrollen an sou eng Déngens net hunn. Ah, bei Let's Go gouf et Turbodreher net? Ech mengen net. Boah, ass si da mega overpowered eigentlech, déi Attack. Si war eekleg, jo. Mhm. Fir mal beim Glurak. Ja, beim Glurak war se wierklech richtig. Brennt d'Hallschent scho fort. Ja. Ech wousst schonn, wéi ech de Joël ugeschriww hunn, da kënnt d'Handstein-Taktik erëm. War esou kloer. Ech hu se scho wierklech vermësst gehat, gleeft mer et. Mech dann der Genesung hei. Dann heels dech nach eng Kéier, dann ass de ganzen Damage deen ech elo gemaach hunn fort. Eieieiei, ass ok. Das ist domm, dass de Stee-Pokémon elo grad agesat gëtt. Mhm, wëlls du Waasser hues, ech weess. Dat war déi eenzeg mat den Attacke wou elo net komplett onzegebrauchen ass, mee bon. Scheiteren hei un enger Giftwasserpflanz, soe mer mol esou. Jo, esou hunn ech mech och gefillt. De Summit hat näischt bruecht. Ech gouf gewonn, heescht Ah, ech froe mech wierklech ween dat do Pokémon gewann hitt kritt. Dat ass schon net schlecht. Wann een am Ganzen sech auskennt am Player vs Player Mode, dann huelen ech un dat en do dat do scho méi oft hat. Ech hu lo déi éischt Kéier wou ech da laanscht Bake sou kréien. Gëtt Arcostel da vill benotzt sou an Online Kämpf? Aggrostella gëtt mega vill benotzt. Ah ok, jo gutt. Also Aggrostella, also jo, dat ass wierklech, mee dat ass einfach mega gutt Verteidegung, kann vergëften. Ja gutt, da wäert déi Thematik jo scho bekannt sinn. Dat ass elle géint ze spillen. Ma also mol sou, wann mat engem gudde Blëtzdéngen, dann geet et zwar wierklech. Mee ech fannen et ginn relativ wéineg gutt Blëtz-, Donner-, ja Elektro-Attacken. Ech hu wierklech den Hond just gehalen. Och déi wéi ech d'Story duerchgespillt hunn, ni ee bessere fonnt éierlech ze sinn. De Belektro ass scho bal scho bal mat zimmlech héich fannen ech. Sehr oft Naasch gerett géint Bots, also géint Computermatcher och, dofir hunn ech permanent gehalen, plus den wou ech dech lo paralyséiert hunn, dat war ëmmer am beschten. Voilà, an dann héiert en sech trotzdem erëm. Dat ass egal wéi. Ass am beschten ëmmer esou Giftschleim an Überreste eppes dobäi hunn. Ja ja dat ass wierklech. Duerfir hat ech gesot ass gutt wanns de net zweemol déi selwecht Items kanns huelen, well soss huelt bemol einfach jiddereen Überreste. Du muss scho bësse méi Giftschleim Überreste dass de ëmmer aner Items hëls. Ech mengen de Punkt erreecht, ech maan Damage an du heels dech trotzdem méi, kann dat sinn? Sou ongeféier. Wéi ech an deem Turnéier schon um éischte Pokémon scheiteren, ei ei ei. Dei Joa, Youtube wëll och nach deng aner Pokémon gesinn, hopp hopp. Sinn awer enttäuscht dat nach kee Shiny elo komm ass, also Dat ass e Shiny. am Eescht. Jo, dat ass e Shiny, jo. Sou gutt kennen ech dat Pokémon, dat ganz Welt dat héieren. Ok, awer en schönen aneren. Ech weess awer net ob ech elo anere Shiny dobäi hunn. Ech ka mer virstellen dass de bestëmmt nach eent hues. Dann am Ufank den, Hues du net wéi eent? Den Hypoterus war awer kee Shiny, net dat ech dat elo och komplett Nee, dat war keen. Ah, ass gutt. Also dee kennen ech. Nee, ech hunn een aneren nach dobäi. Ja, kinnt ech och erasetzen. Eieiei. Okay, elo, elo hunn ech mol besser opgepasst. Traureg gesot, dat ass den éischte Shiny, deen ech an dem Spill elo selwer hei mat mengen eegenen Aen op der Konsol gesinn hunn, dem Joël säin. So, ma da, déi Attack setzt elo mol net méi an. Ah, esou eng Dreckstaktik. Kann halt déi do. Oh, geet ze laang Stéck. Merci Spill mol eng Kéier op menger Säit. Okay. Was spielst du mal Corazon, Joel? What? Das soll awer näischt dozou. Dat weess du net, Kevin. Hm? Fir wat weess du dat? Oh, war einfach mol sou blann drop lass geroden. Ech mein, gi jo just 400 Pokémon am Spill. It's burning. Hal ech hei alles duerch. Si huet och scho méi Kämpf gemaach bis de Sam säin, oder? Nee, ech, also bah, on online hunn ech ëmmer 3 géint 3 gespillt, okay. Dat war eppes anescht nach wéi dat hei. Also mam Kevin heiansdo. Hat mam Kevin mäin Team getest. Gär geschitt. Ech froe mech ëmmer wat dass hien net matspillt, dat gëtt mech heiansdo gewéint. Hm? Du has dach eng gewonnen, nee? Äh, jo, schon. Du säis, da muss mer net matmachen. Jo, et seet mer halt net esou vill. Ech fannen Daniel hätt nach kënne matman. Oder mécht dee mat? Jo, de Melvin, dat ass einfach. Ech weess ganz genau, géint de Relwei gëtt och sou en Taktikfuchs-Drama. Jo, ech weess, ech weess net wéi eng, wéi hien säin Team wéilt maachen, keng Ahnung. Ma dee liest och, dee liest sech vill do dran. Dee verléiert sech do am Duerchliesen. Deen ass jo och mat deem Breeding do am Gaang fir d'Shiny permanent, deen weess wat e mécht. Dat hat ech och gesinn. Mee wéi ech matkritt hunn, wëll hien nëmme mat Shinies spillen. Ech hat mech scho gewonnert wou e seng Shiny gepost huet, wat fir Shiny hien sech mécht. Sou Wingull, dat wier e Pokémon un déi ech lo net onbedéngt géif denken wann ech mer Shiny wéilt man. Ja ok stëmmt. Mee bon du muss soen deng Entwécklung ass net schlecht wanns de déi competitive also ass déi zimmlech gutt. Sérieux? Ja ja mat Ree mat Regen mat Reen an alles ass dat zimmlech zimmlech eekleg. Ech hat just a mengem Team bei deem Spill wou erauskomm ass, wat war dat, war dat net Rubin Saphir? Ech dat wär Sëlwer scho gewiescht. Ja? Ech mengen et war awer Sëlwer schonn. Ech ka mech och ieren, mee ech mengen et wär Sëlwer gewiescht. Nach eng Kéier elo wéi Pokémon? De Wingull. Misst Generatioun 3 sinn. 3, ah ok, ech dann ass gutt. Vum Gefill hier. Existiert seit der dritten Spielgeneration. Ah, Pokémon Go ass awer eng Hëllef. Du lass, mee ech hat mam Marc eng Kéier d'Diskussioun, ech, mir sinn drop erauskomm, dat dat wahrscheinlech dat eenzegt Spill wäert sinn, wou s de alles kanns fänken zum Schluss, wann all Generatioun released ass. Dat ka ganz gutt sinn. Deen anere System, ah, maache mer dat elo. Kampf der Flügel. Ass dat net wou scho verwirrt ass ne? Ech meng war dat net sou eppes. Nee nee. Ass och erëm sou eng Taktik, ech maache Sturzflug an ech maache bal erëm ëmmer selwer méi Damage wéi dir erëm sou, ouch. Eieieiei, do gëtt den éischte Video op Youtube, dat gëtt herrlech. Et ass jo bal geet saft, saft geet saft. Jo, dat, dat huet nach wéinstens Spaass gemaach fir mech, well ech wousst, dat gëtt herno nach zimlech spannend fir mech. Eieiei. Wéis du all Pokémon heele kanns, gell? Ech kréi Krisen. Egal wat ech maachen, deen ass herno erëm. Gutt, datt se dat bei de Bots am Spill net aktivéiert hätten, soss hätt ech d'Spill mol net fäerdeg gespillt, éierlech. Ma wann s de am Duell Tower herno spills, dann ass et dann nach méi eekleg. Ja. Ja, ja. Ech wollt elo einfach nëmmen duerch d'Landschaft mäin Champ-Status genéissen, wann d'Pokémon am Pokémon Center d'Schwëster mer seet, Hallo Champ, also dat ass mir duergaangen. Ah, wiesselt deen nach eng Kéier. Weess de wéi den Néckel deen doten nennt? Nee. Dat ass den Togepiss. Den Togepiss. Mam engem Dy Dynamax ass jo erlaabt, ne? Dat ass erlaabt, jo. Geet jo nëmmen eng Kéier. Jo, jo. Ech muss och grad erëm drun erënnert, dat hätt ech am Fong och nach kënnen elo maachen. Soe mer léiwer näischt dozou. Nee, ech hunn am, am, géint d'Bots hunn ech wierklech oft probéiert ouni duerchzekommen. Ech hunn se bal guer net agesat, well ech se net gebraucht hunn. Ech sinn mat dem, dem Hues do einfach duerch d'Géigend gerannt. Hat ëmmer eng Feierattack. Mäin aarme Villchen. Das ist de Poulet. Ja. Bon, du weess, was, was du kriss, gëtt eng Ultra Glace. Eng Ultra Glace? Deiner Glace. War déi Tarnsteine, hëllef. Stëmmt, ech ka mat deene guer keen, keen Deiner maachen. Ei, ei, ei. Äh, kanns keen. Keen. Dach, net ass gutt, ech hunn näischt gesot. Deng Tarnstein hunn ech grad duerchenee gemaach. Scho net vill Kraftpunkte mat deeër an dann zack erëm esou Unschluss. Mécht dat elo séier oder net? Hues du och d'Initiative alles am Detail gekuckt mat dengem Pokémon oder hues de dat elo net? Jo, ok. Jo. Mee ech hunn, wéi gesot, ech hat awer keng Chance géint den Sam. Ah, du hues Feier, stëmmt. Ja. Ech mag, nee, ech mag Kampf. So, sou vill besser géint Äis. En ass net dout, gesäis de. Ass e Schounungs-KP iwwreg gelooss. Ja, sou ähnlech. Ech war bal dout, gesäis de. Oh, eng sehr effektiv Attack bei mir gemaach. Dat ass den Highlight vum ganze Battle do gewiescht. Doduerch ginn ech méi staark. Hues du deng wat Items ginn? Zwee jo, déi aner hat ech mat mat Items mer nach net vill Gedanke gemaach. Also ech hunn d'Spill, d'Story hunn ech duerch, mee elo komplett mech eragelies an d'Battles hunn ech am Fong net. Ech hunn dat Ganzt elo matgemaach fir einfach eng Kéier iech erëm opzehuelen, fir datt der fir d'Leit gesinn wéi ech hei auserneegeholl ginn. An jo. Egal, das, das ist och fir de Spaass. Du gesäis et dann. Dann ass een alt leschten an ass dat virdefinéiert, ass och net sou schlëmm. Boah, muss du net sinn, dass de leschte gëss. Ach, wann ech d'Nimm awer liesen, denke schonn. Ok, an an let's go, dat war schonn déi déi. Yep, do ware mer jo och quasi zweetleschten oder leschten, vun dohier. War jo mol en éischte Kampf, dat ass schonn och elo en anert. Mir brauchen net erauszegoen, ne? Mir kënnen einfach direkt. Mir kënne virun, ah, ja. Okay. Äh, ech wëll deng Autogrammkarte, déi muss ech mer nach duerchliesen. Du wëlls jo net erausgoen eng Kéier komplett. Nee, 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 mit den Sen. Du kanns, dat ass jo elo de Virdeel, du kanns elo am Dénge selwer och deng Team änneren, ouni erauszegoen. Mm. Ah, dat ass scho praktesch, jo. Schon mal dat éischt Team. Well du Teams virgespeichert hues oder wéi? Ja, ech hunn zwee Teams an dofir äh, dat eent dat ass dat wat ech lo nei gemaach hunn, wou ech lo géint dech gespillt hunn. An dat hat ech géint de Kevin geholl dofir. Dat war wou ech mat him getest hat. Schön, dann ass och nach alles Heal Mode overpowered, ne? Nee. Net alles. Ech wiessele mol d'Musek eng Kéier ëm. Vläit ass dat elo d'Ursaach gewiescht, wisou ech hei ënnergaange sinn. Dat ass d'Musek, genau. Ech muss eng Excuse fannen. Hues de elo muer nach Matcher geplangt? Well wann ech elo op Youtube roplueden a gesinn deng potenziell Géigner nemen deng Taktik, ech weess net ob dat elo sou sou gutt war, ass ass der egal? Ok. Ech weess net ob elo d'Leit sou wäit giffen denken, mä ass mer grad duerch de Kapp gaangen. Géint den Deng hunn ech jo scho gespillt géint en an ech weess net ob déi aner elo d'Youtube-Video elo, oh vläicht dach, ka sinn. Ma egal, ech hunn ech hunn nach eppes anescht wat ech ka maachen. Ech muss net, ech man dat selwecht. A wann si kënnen net esou vill dogéint maachen, sou ze soen. Si kënne sech jo ukucken, wéi ech heihinner gaang sinn a sech soen, esou schlëmm maache se dat dann net. Eieiei. Mä kuck, Beispill deen s du elo hues, do hunn ech zum Beispill en Nodeel, well ech deen net verbrenne kann. Dat heescht, do muss mer zwar, maache se och net vill Schued, mä awer Jo, dat trotzdem. ass erëm de Problem, deen ech hunn. Lo heals de dech erëm permanent nach oder du hëls mer. Nee dat dat kinnt ech elo maachen wann ech wéilt. Wanns de wéils, kënnt och geschwënn. Rouge da bass de gnädeg jo. Ech maan dat wann ech méi Liewe verluer hunn. Sou elo geet d'Initiative erop, lo kucks de mol. Ass mer awer am Damage schon méiglech. Ech soen d'Verteidegung ass am Spill wierklech immens gutt, also méi op Verteidegung wéi op Ugrëff iergendwéi mam Gefill. War den Oliver dee réischt op den 22 koum, ne? Ja, dat war hien. Bëssen och ze plange wéi déi aner. Kéinten eppes, egal wat ech hei erëm maachen, du hues dech eropgeelt an ech hu 4 Attacken dann agesat. Mann oh Mann. Et waren der zwou oder op d'mannst. Dat ass nach emol blockéiert. Ei ei ei. Stell dir vir, du hues e Pokémon agesat wat Walschell huet, wou nëmmen eng Attack huet. An da gëtt déi blockéiert. Ja, mee dat, du gesäis, du hues dech jo eigentlech och net mat Fäegkeeten also elo ausernee Nee, am gesat. Fong net. Ech hu mech just ugemellt fir mat am Boot ze sëtzen an d'Saach ebe kënnen opzehuelen an de Leit ze weisen, et ass awer e Versuch do gewiescht an et sinn awer Leit, déi méi wäit denke wéi ech an dem Spill an d'Potenzial ass jo erëm do, mee hei am Land, forget it, ne. Dat ass leider schued. Also wann ech och kucken, wann ech mat de Leit Pokémon Go spillen, et sinn sech der vun deenen 20 déi dach dës elo am Wanter spillen, 5 et kaf an 3 hunn schonn opgehalen. Den aneren huet och d'Story just duerchgespillt, jo respektiv se kucke sech déi nei Pokémon gär bëssen un an dat war et an déi Richtung. Vun dohier. Schon vill Suen ausgi fir einfach nëmmen eng Kéier Pokémon ze kucken. Et ass do alt erëm den Hype an do sinn d'Leit erëm mat deem Dyna-Dingens net zefridden. Ech hunn och aner Leit héieren, déi d'Spill sech mol dowéinst guer net kaf, wou ech mer sou denken, an okay. Ma gutt, du muss et jo net uwenden, zwéngt dech keen. Dat ass wierklech bësse schued, dass, also ech hätt léiwer gär d'Mega-Entwécklunge gehat wéi dat heite lo, mee bon. Dat ass net wéinst dem Pokémon, dat s grad spills. So, ech hu lo. Dat ass besser wéi de Let's Go vum Kampfdéng elo. Mäi leschte war Diamant a Perl, duerno hunn ech éiweg kee Pokémon méi gespillt all déi Zäit oder kaf. Vun dohier, well dat ech laang net méi dobäi war, hunn ech mer elo de System bëssen awer d'Story duerchgekuckt. Ech ka mech net beschwéieren, déi ganz Ideologie hannendrun, Joël. Ja ech soe mol sou, vun der Story hier haten se scho besser Spiller, awer ech fannen einfach flott mol erëm Pokémon ze spillen. Se mussen och en aneren en anere Wee bësse goen, wa se méi Leit wëllen uschwätzen an permanent deen nämmlecht Story Mode ze halen. Och d'Arenen hu jo och bësse geännert. Ech mengen déi Challenges goufen et bis elo net virdrun, oder goufen déi och schonn? Nee ech mengen déi goufen et net. Blinkt deen och, blinzelt deen och scho rëm? Ah, gëss de mol Free Hugs hei gemeet. Ah, oder? Ah, er mécht dat doten nach. Na, ei, ei, ei. Oh, du bass sou grouss an da kritt en de Knuddeler net hin. Onméiglech. Facepalmt. Huet awer stramm Been, ne? Na, ech mengen, huet deng Been bësse gefaart, dofir wollt en dech net knuddele kommen. Spillt wann ech gelift. Ass wéi Attack on Titan. Ulanga? Jo, ah du stees am Dreck. Ech hat mir scho beim Ben seng Ausso mat de Been scho bal geduecht. Dat ass leider net ganz effektiv lo. Hues du schon de Lampitan déi Saachen? Nö. Nee, wanns du wëlls ech kann derno e Raid dovun opmaachen. Wat fir een? Larvitar Raid. Ah. Larvitar an deen aneren do deen ech weess net déi Zopp mat dem Krut. Ech hu Raids wierklech eng Kéier am Ufank géint mat de Bots bësse geméit, dunn eng Kéier mam Kevin de Relaxo leschte Weekend oder virleschte Weekend. Dat war et. Kann sinn dass leschte Weekend oder war Ja, et dat ass nach net war e Weekend ne? sou laang hier, jo. Dat war eng Da Kéier muss et leschte Samsdes. gewiescht sinn, jo. Sou belief vläit eng Kéier een. Wat ass dat do scho rëm? Dat ass ok. Zäit gewonnen. Jo. Lo wiesselt en aus. Oder mécht dat do. Oh wéi ech si lo paralyséiert, ech kann meng Attack net asetzen. Ok, merci Spill. Do ass de Punkt, Hype. Eieiei. Elo missten eng zwou Ronne jo erëm fäerdeg sinn. Wéi ass dat? Oder sinn et der 3? Ech kommt och ni domat kloer. Net zwou Ronnen. Et sinn ëmmer 3. Ok, ech kréien 2 an 3 nemmi an steet och net schlecht. Dat ass dann däin Heelprogramm hei, deen mécht mech, bréngt mech hei zur Verzweiflung. Egal wat s de do mëss mat deenen, wéi mat deem Kores, an dann hues de bëssen Damage gemeet, da méchs de eng Kéier do deen, wat ass et, Fliechtattack schon méi. Ah, déi Kraftabsorber. Ja, dann ass dat erëm komplett geheelt. Ah, kucks de mol, Volltreffer. Gudde Villchen. Dat war lo. Ja. Packt mir zwar net vun Enkel drop ze knuppen, mee dat war e schéine Moment, e Volltreffer eng Kéier an engem Spill ze maachen. Alles iwwer, ja, paralyséiert nach. Oder dat doten, ja. War dat däi lescht? Nee, oder? Nee, nee, sou schlëmm ass et awer net. Ech hu mer e bitteres Apfelcurry hei gekacht. Gléckwonsch. Jo, merci. Ass besonnesch gutt gelongen. Muss ech wierklech en Äis-Pokémon huelen, fir och Feier ënnert den Aarsch ze kréien? Jo. Ech muss jo bal, well deen een ass komplett wirkungslos, mäi Kampf Niki. Nenne mer e mol esou. En Oktopus. Ah, deen ass awer nach dran, ok. Mhm. Ja, jetzt schickt hien et zréck an d'Kabinn. Dat do muss du tausche fir ze entwéckelen, oder wéi war dat, ne? Ass net Ja. so, ah, okay. Bist du och nach dran gehat. Ech si bësse méi am gaange mam Pokédex, awer lues awer sécher eng Kéier Richtung 400er ze goen. Oh, ech krut en Zutraulichkeitsban. Sorry Ben. Ja, nach e Steen widder de Kapp. Oh, nach eng Kéier. Ah. Der hat nach 3 wahrscheinlech. Fünfmal getroffen. Mat dem leschte Steen ass et duer gaangen. Ja. Komischen Zoufall. Mhm. Ups, nee. Oh, fuck. Yay! Komm schon. Hues deen? Nee, hien huet e klenge Feeler gemeet. An dat gëtt den zweete Punkt. Ja, net zwee Punkten. Joël, Joël. Ja. Muss du. Dat Schéinst ass, ech wosst emol net, dat mäin Oktopus déi Fäegkeet huet. Dat ass den Highlight um Ganzen. Oh. Eieieiei. Dat hält scho net gutt un. Autsch. Ok, dat ass gutt. Verléiers bal keng KP vun dir aus, also dass du besseren Bäll kriss. Oh, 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 oh. Hä? Punkt Nummer Okay. 3. Ja. Domat hat ech och net gerechent. Ja, ech och net. Huet awer schéin ausgesinn. Ech hunn nach mäi Corazon, ass gutt. Pass op, net dass en am drëtte Kampf gëtt. Nee, ech hunn mäi Corazon a Gustella nach. Sinn zefridden, ech hunn 3 Punkten awer gemeet. Dat ass ok, ja. Ech hat mat Wenn, 2 ech mol hunn den 6 heiten 0 hei Dësch kriss du dann nach een. gerechent. Dësch kriss du dann nach een. Zemools well ech nëmme wirkungslos Attacken hei hunn. Ah jo, stëmmt jo. Ja, da kréit ech sécher de Punkt. Verschwënnt hien emol. Kann ech dech hei mol net klammere wéi ech Loscht hätt. Ech ginn net gär sou geklammert. Nee, Knuddler wollts du och net hunn. Dat war Ech erkennen de Schema. Jo, elo bréngt ech mer Pokémon mat 4 mol nicht sou effektiven Attacken. Oh, okay, du hues. Ja. Du hues schon guer net méi un deen do geduecht. Ja. Ähm. Ech war mer grad froen, wann ech hei Kehrtwende maachen, ass dat iwwerhaapt méiglech? Jo, wann s de nach en zweet Pokémon hues. Ma well ech hee just nach hunn. Ech klicke mol eng Kéier drop. Ech meng da spréngs de awer drop. Tatsaach, hie mécht et. Ma de bleift dann, ok. Du hues jo, wann wann s de en anere Pokémon hues, da gëss de, ech mengen, egal wéi ëmmer ausgewiesselt, ne, oder wéi ass Jo, et? jo, da kanns du Heescht, wielen. du bass lo och mol net an de Menü geschéckt ginn, Nö, fir ze dat wielen? ass et jo, dat wollt ech mol och Ah, froen. ok. Ech extra misse géint de Joël spillen, fir dat mol erauszefannen hei. War net schlecht. Mä bon. Dat do gëtt nach e laange Prozess, bis de mech hei zu Enn vergëft hues, mengen ech. Ech ka souwisou hei sou vill Attacke maachen, ma nicht sou effektiv. Du heels dech erëm méi wéi dat derwäert ass. Oh, vläit man ech bëssen eng Kéier méi Damage, wann ech sou kucken. Éiers de dech opheels, mä ech si méi séier down. Dat ass de Misär mat denger Vergëftung. Ja, dat do hu mer nach vergiess. Qualvollen Enn de Mécher mat der Vergëftung nozekucken. Am Fong brauchs du näischt méi ze maachen. Ech probéieren ech grad. Ass ass e schéint Gefill dat. Sou en Drecksack. Ech fannen de Ghost ass wierklech déck eklech well dat ëmmer méi schued mécht. Kann ech bestätegen. Oh lo verfeelt déi Attack och nach. Mir hu keen Tarnstern agesat. Da mécht de souwisou keen Damage. Lo ass dat schéi Sorciere fäerdeg opgeheelt, gell? Merci Spill, wéinstens ginn ech e komplett Müll vergëft. Egal, gutt gespillt. Ja, GG. Hat Spaass gemacht. Jo, war och flott nozelauschteren. Kanns du dono kucken. Sou, ech wëll elo viru spillen, ech gi gläich kräischen hei beenden. Mir kënnen awer nach ee fir de Spaass maachen, wann s du wëlls. Gelift? Mir kënnen awer nach ee fir de Spaass maachen. Ja. Du bass gutt, Joël. Léiwer waiten ech mat der wéi. Ok, da gutt, da gi mer dat. Da gi mer. Natierlech, du hues däi Spaass, mee ja. De Raid-System gefält mer besser, wa mer zesummen Ok, spillen. ma da waart, da ginn ech der Raid sichen. Sou, ech maachen hei mol dann de Cut. Ciao, ciao.